Hluas nkauj, ib hmo peb swb nyiaj. Koj vwm los? Koj hais dab tsi li ko na, koj tsis paub txaj muag los? Thov txim ntau nawb, twb yog kuv tus phooj ywg nws muaj me ntsis qhov tseem lawm. Ua li cas Nkauj See ho nyob ntawm no? Twb yog nws tsis tuaj ntawm no lawm. Ib yam, ua li cas ho tsis tuaj no? Peb cov txiv neej no puav leej nyiam cov hluas nkauj nyob ntawm no xwb hos. Koj saib tus tom ko, zoo li ntawd tsis yog zoo dua los? Tus txiv neej twg lawv twb nyiam li ntawd os. Yus haj yam xyaum ces yuav pob tw haj yam loj xwb los mas. Koj tsis nyiam pob tw loj los? Koj hais dab tsi li ko na? Ua li cas koj ho hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj? Tsis tas li los koj txhob hais lwm tus li ntawd. Kuv mus hloov khaub ncaws tso. Aw, kuv paub lawm los mas. Yog tias kuv muaj ib tug hluas nkauj zoo li koj tus ntshe kuv twb muab xyuas thaum ntxov lawm os. Tus no yog kuv tus phooj ywg zoo. Es, los ntawm no zaum ze kuv, ces nkawd ob leeg zaum ua ke. Ua li os. Hmo no wb mus ua si na. Tu li lawm thiab kav liam os. Koj ua dab tsi na? Tsis yog koj xub thab kuv ua ntej los? Koj hais dab tsi li ko? Ua tas kuv tais zaub koj twb tshwv kiag kuv txhais tes ne. Cov poj niam zoo li koj ko kuv twb ntsib ntau lawm os. Yog tias koj maj ua luaj li ko ces wb mus tam sim no los yeej tau kawg mas. Kav tsij thov txim nawb. Es, koj hais lus li ko saib tsis taus lwm tus lawm, koj saib taus nws me ntsis mas. Nej cov ko thiaj li yog tus saib tsis taus kuv na. Kuv tsis nrog nej nyob ntawm no lawm, khiav mus kom dawb me ntsis. Kuv thov txim os, ib pliag kuv mam li qhia tso rau nws paub. Kuv thov txim nawb, tsis txhob chim los. Tsis ua li cas, yog lawm, koj tus hlub nws kuj yog ib tug tib neeg zoo thiab, cas nws ho nrog ib tug tib neeg zoo li ntawd ua phooj ywg no? Os, nws thiab kuv twb tsis yog phooj ywg zoo thiab os, kuv tsuas paub nws saum xov tooj xwb. Nkauj See, koj mas hmoov zoo tshaj plaws li os, nrhiav tau ib tug hlub paub cai ua luaj li. Hmo no zoo li cas xwb? Tsis zoo li hmo ua ntej. Npawg, lwm zaus ces tsis txhob ua li ntawd rau Nkauj See tus phooj ywg lawm os, ib tsam lawv ho paub qhov tseeb lawm thiab. Npawg, kuv xav tsis txog tias Nkauj See tus phooj ywg nws yuav qab ua luaj li, pob tw loj li loj xwb. Li no puas tau txaus koj siab? Txaus lawm os, xav tsis txog tias koj tus hluas nkauj es nws yuav qab ua luaj li thiab. Es, koj nrog wb nyob tav no koj tsis ntshai koj tus hluas nkauj cem los? Nws kam ua li cas rau kuv na? Kuv tsuas ntxhua me ntsis xwb nws twb yuav qhov quav rau kuv lawm. Txog thaum uas kuv yuav tau nws los kuv yuav ua kom nws pom kuv tus txiv neej yog zoo li cas kiag. Cia kuv saib koj puas ua tau xwb los mas. Nkauj See, koj yuav kuv na? Zoo li no xwb los? Kuv xav kom koj hu koj cov phooj ywg thiab hu koj cov txheeb ze tuaj tom lub tsev loj kom koj hais rau txhua tus paub hais tias koj hlub kuv npaum li cas. Ua li, tsuas yog koj nyiam xwb. Nkauj See, yuav kuv na? Yuav nws, yuav nws. Yog thaum uas kuv yuav tau Nkauj See los lawm, kuv mam li qhia rau nws paub hais tias kuv yog tus txiv neej yog zoo li cas. Nkauj See, koj nug kuv hais tso. Qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias ntawm no thiaj li yog nws tus tib neeg tiag. Qhov uas nej pom nws niaj hnub ua zoo rau kuv, niaj hnub ua zoo rau lwm tus, yog nws xav dag ntxias lawv lub cev xwb. Yog cov duab uas koj thaij kuv xa mus rau koj tus phooj ywg saib, koj mam li hais rau tub ceev xwm tom qab na. Kuv tsis ntshaw tus neeg zoo li koj. Kuv muaj mob tsev me nyuam thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis ne, yog thaum kuv pib mob no ces kuv dab tsi lub tsev me nyuam nws, koj xuas li no xwb ces nws tshwm kiag ntawd thiab nws tseem ua ib co hlwv dej nyob rau ntawm lub ncauj tsev me nyuam kiag na. Ces tsis tag li ntawd no ces kuv ho mus yuav tshuaj ntsaws tshuaj ntsuab coj los noj los nws tsis zoo li na yom. Ces kuv thiaj li ho paub xej tshuaj ntawm no na, ces kuv ho paub tus viv ncaus no ces kuv paub xej tshuaj ntawm no ces kuv thiaj li yuav los mus noj, kuv yuav mus noj tau yog ob thiv ntau ces thiab ua rau kuv lub tsev me nyuam nws ncia siab heev ho qhov ua pob ntawd los yus xuas tsis muaj. Kuv lub tsev me nyuam ces kuv xuas ces nws muaj qhov ib yam tias nws nce mus tuaj ob yag tes no na yom. Ces ua rau nws tsis muaj pob ntawd lawm no ces yeej ua rau kuv txaus siab tshaj plaws thiab kuv tus txiv yeej kho ntau ntau qhov los lawm no ces nws tsis zoo li no ces hnub no noj xej tshuaj no zoo no ces kuv thiaj li tuaj saib tsev tshuaj ntawm no kiag na. Koj tias nce siab no ces yog ua koj lub tsev me nyuam rov qab rub siab rau pem li ntawm ob yag tes no puas yog? Tam sim no yus cev tes mus ces nws rub siab ntawm ob yag tes kiag lawm. ob yam tes no ces mam txog koj lub tsev me nyuam no yom. Ho pob kav tib nws tsis zoo ntawd, koj cev kiag tes no xwb ces nws yeej lub cuag li lub qawv thiab es nws ua cov pob yeej nyob kiag ntawm ncauj tsev me nyuam na. Yog li ntawd thaum koj mob ne koj tham me ntsis rau lawv sawv daws soj, koj muaj tus mob zoo li cas nyob rau hauv koj lub cev? Ib yam li thaum kuv pib mob no ces kuv coj khaub ncaws no ces kuv mob mob plab mob duav na yom, ces dhau qhov ntawd los mus no ces ib yam tias kuv cia coj khaub ncaws dawb loj loj na, coj khaub ncaws dawb loj ces tam sim no ces mam xoo cov pob no, nws mam xoo cov pob no thiab kuv lub tsev me nyuam poob qis qis li ntawd. Muaj li ko xwb los tsis muaj qhov tso zis tuaj, tsis muaj qhov tias tom qab muaj txoj kev sib hlub tag, mob mob plab mog tej ntawd tsis muaj pom? Muaj, qhov no yeej muaj, ho ib yam tias tsaus ntuj yus pw no ces koj yuav tsum sawv tas li vim rau qhov tias koj pw ib chim ib chim xwb koj pw tsis tau ntev rau qhov tias yus dim zis tas li xwb na. Yog li ntawd tam sim no ne puas dim zis lawm, puas zoo ib yam li yav tag dhau los los yeej ua rau yus nyob tau dim zis pom kaj tib lawm los yog tias koj yeej dim zis tas li ib yam li qub? Tam sim no nws txawv deb heev na, nws txawv deb heev, ib yam tias sawv no yus pw tsaus ntuj yus tsis tshua muaj nco qhov hais tias yus yuav sawv tas li na ces ua rau yus tsis laj yus thiab. Kuv yeej noj zoo tiag tiag es hnub no kuv tuaj saib tsev tshuaj es kuv thiaj li nrog tus viv ncaus ntawm no tuaj saib tsev tshuaj kuv thiaj li los qhia rau sawv daws.